Väajen Sindach haud wie de latste Bootschoft en de Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Näakjste Staupen, wua wie kjikjen dan, woo wie kjennen jeistlich wausen. De ieeschte Sindach sagen wie, daut jeistliche Läwen kjemt von Gott aus een Jeschenkj, wan wie Jesus aunnämen doonen. Un wie wellen mau ieescht Läwen sennen, ea doa irjentwaut kaun wausen. Wie wellen uk, daut aules, waut Läwen haft un jesunt es, daut waust uk. Krakjt soo es daut met ons jeistlichet Läwen. De tweede Sindach kjikj wie no dän Thema, daut Buße fa Rechtunk. Jiedatmol, wua wie seenen, daut onse Rechtunk es wajchjedreit von Gott. Un wie motten Buße doonen, ons omwenjen, trigjdreien no Gott, onse Rechtunk wada enstalen. De dredde Sindach sagen wie daut Leew fa Räajlen. Wie sagen, daut Gott well een leeftoljet Vehältnis haben met ons, nich bloos Menschen räajlen. Un daut kjrie wie en Matäus Kapitel 22, wua Jesus sajcht, daut gaunz wichtichste Jeboot es, daut jie Gott leewen doonen met aul jun Hoat, met aul june Seel, met aul june Jedanken. Un nu dise väaje Sindach sagen wie no de tweede Poat von dän Varsch, wua Jesus sajcht, daut tweede wichtichste Jeboot es, daut jie june Näakjsten soo leewen doonen, aus jie junt selfst leewen doonen. Un Jesus sajcht, dise twee sent jlikj wichtich. Un wan jie dise twee Räajlen nofoljen, dan ha jie aul de Jebooten jehoolen. Un nu, een Deel von junt woaren dan veleicht sajen, na, ekj kaun vestonen, wan ekj well jeistlich wausen, dan mott ekj Gott leewen. Oba wäm, waut mott ekj aundre Menschen leewen? Waut haft daut to doonen met jeistlich wausen? Nu, wie seenen en Matäus Kapitel 25, Varsch 40, daut sajcht: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän jerinjsten von miene Breeda jedonen han, han jie uk mie aunjedonen. Soo Jesus sajcht hia, soo aus jie aundre Menschen behaundlen doonen, doo jie uk Jesus behaundlen. Soo wan wie aundre Menschen dol rannen doonen, wie doonen ons hecha stalen aus aundre Menschen, dan doo wie ons hecha stalen aus Jesus, dan kjenn wie aulmäajlich jeistlich wausen. Oba daut Jäajendeel es uk soo, wan wie aundre Menschen opphäwen doonen, die fa mie, wie doonen aule Menschen Leew bewiesen, dan doo wie Jesus opphäwen un wie doonen Jesus Leew bewiesen. Un wie kjennen wieda jeistlich wausen, doaderch daut wie ons Näakjsten Leew bewiesen doonen. Jesus sajcht, dit es jlikj wichtich. Menschen leewen es krakjt soo wichtich aus Gott leewen, toom jeistlich wausen. Nu, jiedatmol wie Dietsche en onse Kultua ha wie soo nojekjikjt, daut wie aus Mennoniten, wie sent hecha aus aundre Menschen. Wie sent veleicht hecha aus de Spaunische ooda de Indiauna ooda wua emma wie han jewont, wie han jiedatmol soon Gloowen jehaut. Oba daut es oajch, Frind. Wie motten Menschen soo leewen aus wie ons selfst doonen. Soo aus wie ons Näakjsten, soo aus wie ons Noba behaundlen doonen, soo behaundlen wie Jesus. Soo, wan wie aundre Menschen Leew bewiesen, wan wie aundre Menschen opphäwen, wan wie aule toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.